Ministériu Edukasaun abertura formasaun ba profesór husi sétimu anu sira, kona-ba introdusaun kurríkulu nasionál foun ba ensinu terseiru siklu. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun Ian Martin Infodepe, Balide, Dili, kinta-feira ne'e. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares dehan, ohin marka tan istória importante ida iha dezenvolvimentu edukasaun iha Timor-Leste. No liuhusi formasaun ida-ne'e, atu profesór sira bele prepara an didi'ak iha koñesimentu, molok implementa kurríkulu foun ne'e iha tinan oin mai. Portantu, kurríkulu siklu datoluk foun ida-ne'e bazeia ba kompeténsia, em vez de bazeia ba konteúdu, no foka ba dezenvolvimentu estudante sira-nia abilidade sékulu 21 nian, hanesan komunikasaun, kooperasaun, kriatividade, no aprendizajen dijitál, inklui sira-nia abilidade akadémika. E agora, demoramos 10 anos desde o início da implementação do novo currículo para nos prepararmos para a implementação do currículo do terceiro ciclo recentemente revisto. Por isso, hoje é realmente um dia especial, porque marca a primeira preparação para a implementação do sétimo ano, que terá início no próximo ano. Isto significa que, até 2028, teremos implementado totalmente o novo currículo completo de ensino básico. Entretantu, Prezidente Infodepe, Domingos Martins, afirma, objetivu prinsipál husi formasaun ida-ne'e atu garante implementasaun reforma kurrikulár terseiru siklu ensinu báziku nian, ne'ebé kobre matéria 10 iha kurríkulu refere, hala'o ho kualidade, konsisténsia, no impaktu pozitivu ba estudante sira-nia aprendizajen. No iha etapa dahuluk formasaun ne'e, sei foka ba matéria tolu, rua iha área dezenvolvimentu linguístiku, portugés no inglés, no ida seluk iha área dezenvolvimentu pesoál no sosiál iha edukasaun fízika. Esta primeira etapa do curso decorrerá entre os dias 28 e 30 de agosto de 2025. O nosso objetivo central é assegurar que a implementação da reforma currículo do terceiro ciclo do ensino básico, que abrange 10 disciplinas do currículo, seja realizada com qualidade, consistência e impacto positivo nas aprendizagens dos nossos alunos. Nesta primeira etapa, a formação irá centrar-se em três disciplinas, duas da área do desenvolvimento linguístico, nomeadamente língua portuguesa e língua inglesa, e uma da área de desenvolvimento pessoal e social, educação física. Posteriormente, nas próximas etapas será dada continuidade até abranger a totalidade das 10 disciplinas, nomeadamente língua tetun, matemática, ciências naturais, ciências sociais, fraternidade humana, moral e ética, arte e cultura, saúde e bem-estar. Enkuantu Koordenadór Gabinete Unidade Kurríkulu, João Mopelo esplika, kurríkulu mak fundasaun ne'ebé orienta prosesu ensinu-aprendizajen tomak. Ho kurríkulu ne'e atu bele asegura katak eskola kumpre sira-nia papél hodi dezenvolve estudante sira ne'ebé preparadu atu sai kompetente iha moris loroloron nian. Husi kurríkulu edukasaun iha faktu katak ida-ne'e mak fundasaun ne'ebé orienta prosesu ensinu-aprendizajen tomak. Kurríkulu mak define saida mak atu hanorin, oinsá atu hanorin, no tanbasá atu hanorin. Ho kurríkulu mak bele asegura katak eskola kumpre duni nia papél hodi dezenvolve alunu sira ne'ebé preparadu ba atu bele sai prontu no kompetente iha vida moris reál. Estudante sira presiza atu bele uza sira-nia matenek, abilidade, atitude no valór pozitivu sira atu atua sira-nia vida moris ho maneira sira ne'ebé koerente no responsabilidade. No formasaun etapa dahuluk ne'e sei hala'o durante loron tolu nia laran, hahú husi loron 28 to'o loron 30 fulan Agostu ne'e, no partisipa husi formadór na'in 165, inklui formadór nasionál na'in 35, no formadór okazionál na'in 121. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.